Yen wong tuwa kade rasa sayang beli tresnan beli I love beli nek kopi ning itu. Hati-hati dewa nyolong semaro tidurin. Apa mirip kuang ora angkat ning. Beli bagus. Nasi ngadu nyet kena di tiang nak dua parang aja beli. Tiang nak sayang tresno cinta aja beli. Sing ngadu nyet kena di tiang buka cinta beli. Sing percaya beli. Kedesan beli. Juta ini wajah bakal bayang-bayang. Bakal tingkai beli santon. Nyoni semua. Dijekal dewa lebar kalungan. Saksan wujud. Nyoni semua. Ikan beli hati sing bani dik-dik beli. Aduh berdalam. Saksan wujud. Ini beli hati buah beli dik-dik. Sudah denyet beli. Yang montok kadi rasa tidak subang dengan cip. Hati buang beli nik-dik beli. Sudah jadi kene beli. Tiang jadi kal balas dendam beli sing terima tiang beli sing terima. Antos beli antos. Ijo kal jadi beli beli. Bias ton beli beli. Saksan wujud. Ani sudah jadi nah ni jokal baik ni. Antos beli antos. Saksan wujud. Ani sudah jadi yang beli. Asik kita ngobrol lagi yo. Siki-siki kemanten ngibing Mangdot Repti. Mari kita ajukan seni dan budaya Bali. Nge tidak nunas ngibing satu-satu nge.
mumpung akhirnya tiba. Kita joget lagi yuk. Boy ngedumen cibin membarung jadi menjoget bani cibing ni cing. Para cicik nduk saja ini cicik ngibing cing. Wah ngajak koran wah si bani wang ibing. Ada nduk saja ini cek tare Pak Mang. Mondok en legit ngut bani kakong ibing ngut. Aduh melem cek nduk saja yang ibing lem. Tare Pak Mang. Ya.